saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 6 ma mwei wa kana. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Voyei mũkomo ũthele nĩ ũneeni wa Pastor Dorcas Rigathi, kũũ nake mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo aikũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo ũũ ene nthĩ maeke kũnyamaa. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule kũtũla mũtĩ President Ruto na maminista ma ũĩmi na ũiiti kwa kũema kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kwaĩlya kũndũ kwa kũvoyea mevo mathembo ma Kyumbi, Koma na Kĩvaũnĩ. Na amwaitũ ala mena syana syĩna ũkũũ wa myaka 5 kũtheea kũya Mũtongunĩ Kĩtui kũkwata maũvundĩsyo ma mĩeyele. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwenda silikalĩ ĩmine mũkomo wa matakĩtalĩ na ũla ũendee. Kalonzo enda silikalĩ yĩthĩwe na wĩw'ano na matakĩtalĩ, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na kũnyamaa na aingĩ kwasya mathayũ kwa kwaĩwa nĩ ũiiti mwaĩlu. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũka wake mũnini wa president, na ũla nĩ Pastor Dorcas Rigathi, ũla wakũlya kanisa naw'o ũvoye mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ ũthele. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka etũelesya mbeange. Nĩnĩa kyathĩnĩ kya kũtanĩa ũthũkũmi wa myaka 90 ya kwĩtha e thayũ, o ũndũ ũmwe na myaka 70 ya ũthũkũmi wa Bishop Doctor Wilson Mamboleo kanisanĩ wa Deliverance Church Lang'ata, mũnini wa president wa tene Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwakũlya kanisa kũvoya mũno mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ nĩ kenda wĩw'ano katĩ wamo na silikalĩ wĩthĩwe. When doctors are on strike, we have reason as a nation to pray and emulate the example of Papa here. I'm just slightly older than George, and pray that this strike comes to a useful conclusion so that we don't continue to lose patients. I've seen the statement by Catholic bishops, Archbishop Martin Kivuva and the others, also calling for the same. If we don't take action now, it may not augur well, even for the future of the nation, because doctors are not ordinary citizens. Kalonzo nĩwaelesya kana nĩ kĩmako kĩnene kwona mũkomo ũũ ũendee, na mwene nthĩ maendee na kũũmĩa. Aiweta kana ĩla kwesa ĩthĩwa na mũkomo, ona etha nĩ wa alimũ, wĩw'ano ũyĩsa ũkwatĩkana ũtiaa itau nene andũnĩ, na nũseo ĩtambya ya mĩtũkĩ ĩkoswa nĩ kenda kũsiĩĩa kĩĩ kĩendee kwa oyu. Our doctors are on strike. I remember that strike by the teachers then. And the good thing about strikes is they don't last forever, but they can leave terrible, terrible scars. We imagine the story of children in the hospitals, in public hospitals. Somebody must have exaggerated this to me, but they said, as they went to collect the body of one of their relatives, they found about 20 young babies. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũka wa mũnini wa president, Mwandu Dorcas Rigathi, aiweta kwa Ngai vai kĩndũ kĩtatonyeka, ayĩsũva ĩkanisa kũũngama na kũkemea ĩveva yĩĩ ĩthũku ya kwĩthĩwa na mũkomo kĩla ĩvinda, nĩ kenda ene nthĩ maeke kũũmĩa. We pray for amicable solution. We pray that this nation will move to a place of economic power, that, Father God, we don't have to struggle to pay our workers. So the ones who are unemployed, Father God, they will find jobs. Are you not our God who said you never leave us and you not forsake us? Are you not the God who is sitting in heaven and watching, waiting for someone to pray? Father God, we are here and we are asking. You said, "Ask and it shall be given unto you." We pray for these strikes to cease now. In the name of Jesus, we pray that the solutions are given by you, O God. And Father God, there will be sitting and we will have dialogue. We will be able to sit together. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩsyokethya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ na ũla nĩ Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto vamwe na minista mũveanĩ wa, kana maminista kĩvathũkany'o evo minista mũveanĩ wa ũĩmi na ũla wa ũima wa mwĩĩ. Mule aineenea kũya ngalĩkonĩ sya Tala aweta kana President Ruto ndaaĩsa umĩla kũneenea mathĩna amwe na ũla wĩkũmbĩlĩte mũvea wa ũĩmi aemi kũnewa fertilizer kana mbolea sya tati. Ĩngĩ aienda nake minista mũveanĩ wa ũiiti va nthĩ ya Kenya aumĩle na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte matakĩtalĩ kwa nzĩa mbaĩlu vate kũvindĩĩsya kana kũvũthĩĩsya mathĩna ma matakĩtalĩ. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule mwenda President wa ũmũnthĩ William Ruto aĩkĩĩthye kana vaina mathĩna mekũmbĩlĩte mũvea wa ũĩmi, kwĩthĩwa mbolea kana fertilizer syĩendee na kũete makũlyo maingĩ kwĩ aĩmi, na President atanesa yumĩlya kũneenea thĩna ũyũ. Mheshimiwa Ruto, ulisapotiwa na kanisa 100%, wakisema utatuendesha vizuri, lakini ile tumeona na mambo ya fertilizer, fertilizer inaenda kuchotwa kwa mto, alafu inapakwa makaa ikuwe black, na inauziwa Wakenya wapande mbegu ili tuachane na shida ya njaa, na hao watu haujashika bado wako ofisi. Kama mimi mmoja wa kanisa ya Redeemed hapa Tala, tunasema tunataka kuona haki kwa mkulima wa Kenya. O ta ũu eweta kana nũndũ wa kũmakya ũu kũendeea na kũũmĩa na angĩ kũtiwa nĩ thayũ masivitalĩnĩ kumana na mũkomo ũla ũendee vaa Kenya. Mtoto alipelekwa hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. And we are saying we have a government. Aimwenda minista mũveanĩ wa ũiiti kwĩyumĩlya na kũneenea thĩna ũyũ wĩkumbĩlĩte matakĩtalĩ vamwe na atetheesya ma matakĩtalĩ, vate kũneenea maũndũ aya ũtee na kũlea kũmina thĩna ũyũ ũendee na ũmĩsya nthĩ ya Kenya vamwe na ene nthĩ akũni ma kura. Susan Nakhumicha, CS wa health, toka kwa mazishi, toka kuongea na madaktari kwa barabara, mrudi mkae chini, mkubaliane ili madaktari warudi kazini, Wakenya wanaumia. And I know that is the voice of the church, Redeemed Church. Ma'am, tunataka kutuma kwa mheshimiwa ama Bishop Arthur Kitonga. Tukiwa hapa Tala, mwambie atafute huyo CS. Kwanza wamwombee akuwe na akili timamu, si kuongea na madaktari kwa mazishi. Na warudi wakae chini. And the Redeemed Church, we want to see, and every other church in front line to make sure that our medics get what they are asking for without any further delay, because we cannot accept any further death in this country. Otherwise, we go for a strike. Mathĩna aya onthe maendee na ĩkumbĩla nthĩ ya Kenya, Mule weta kana nĩ aibu nene nthĩ ya Kenya kũendeea na ĩkonia na maũndũ ma makoani na kwosany'a koti mũnene, ateo vai mathĩna maendee na ũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Nimeona leo kwa gazeti tumekopa pesa. Mheshimiwa Ruto, kwa heshima, uliambia Wakenya ukichukua usukani hautakopa, lakini umekopa ukapita kiasi ile ilikopwa na Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na vile umekopa, sielewi hii pesa inatumika wapi. Ekai mũtavye mbaitũ, finance bill ĩnaetiwe mbunge, twamĩlea nũndũ wa koti ũla ĩvo. Kweekiwa koti wa makolovia, kweekiwa koti wa ũtala ng'ombe, ngũkũ, mbũi, mbaka ila syĩ kwaku. Kĩla kĩtialĩte ũtakiwa vaa, kũtũyĩnũka ngũtavĩsya vaa Secretary General. Kĩla kĩtialĩte ũtakiwa nĩ silikalĩ ĩno nĩ kanisa. Athoni maitũ nĩmetĩkĩlile kũkwata mwana wenyu, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka mbau. Na no lasima mbaĩ ĩno anake ta Mule mokile makaneenea mbaĩ ingĩ na amwaitũ Kavindu mokile makaneenea mbaĩ ingĩ mamwĩtĩkĩle mwana wenyu nĩ kana 2027 aokoe nthĩ ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tyo nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, nayo silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kwaĩlya kũndũ kwa kũvoyea kana shrines itatũ yĩvo, Kyumbi Shrines, Koma vamwe na Kĩvaũnĩ. Ũũ nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waneena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na Aklĩsto Akatoleki mboyanĩ syĩ mwanya sya kĩla mwaka ila syatwaĩw'a Kyumbi Shrines Mavoko, kaũntinĩ ya Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Francis Mwangangi ndaneena ĩvinda yĩla wakwatĩanĩa na Akatoleki nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya sya kĩla mwaka ila syatwaĩwe kĩĩmanĩ kya Kyumbi Shrine vaa Mavoko, Ũkamba wa Athi River, nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yĩna walany'o wĩ mwanya wa kwaĩlya kũndũ kũtatũ kwa ũvoya kwĩ vo Komarok Shrine, Kyumbi Shrine, Kĩvaũnĩ Shrine, ila syĩ kaũntinĩ ĩno ya Masakũ, na kwĩthĩkĩĩthya kana mavindanĩ ma mboya, Aklĩsto maitambũa kũndũnĩ kũu nĩmeethĩa kwĩ kwaĩlu. Those three shrines, kupitia Department of Tourism in Machakos County, under the guidance, directions of the church, tutajaribu juu chini tushirikiane tuone ya kwamba they are where they should be. Ziko vile zinapaswa kuwa. Na siku zinakuja, by the time, God willing, we meet here next, hata kila mtu ataona ya kwamba kutakuwa na tofauti. Juzi, kuna program gavana wetu alinipatia na akaniambia nihakikishe imetendeka. Na hiyo program inashika hii shrine, Komarok, na kuna ingine kanisa inaanzisha upande wa Kibaoni, kuhakikisha kwamba haikai kama hii. Mvua ikipungua, hizo tractor gavana amesema zitarudi, zikuje wafanye, wahakikishe ya kwamba shrine yetu ni sawa. Na wacha sisi hata Wakristo wa hapa katika diocese ya Machakos, je, wengine wakitoka Turkana wakuje pande hii? The same way Komarok Shrine ina attract Wakristo hata sio wa Katoliki. Ukienda pale hata saa hii utapata watu wa madhehebu mbalimbali wanakuja mahali pale. So tushirikiane na serikali yetu ya county, vile gavana wetu ametuhakikishia na ametudirect tufanye, tuone ya kwamba shrine zetu, haswa hizo tatu, hakuna mtu yeyote atakuja pale na aseme pande hii iko na serikali kweli. Ũneeni wake nĩwaendanie wa mũmbunge wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, ũla nake wendaa atongoi onthe maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kwaĩlya kũndũ kũu kwa ũvoyea. Ndaelesya kana nĩkũtetheeasya Aklĩsto aingĩ kwĩyaka kĩ-mũĩkĩĩo. And our Machakos Diocese, not forgetting Father Bakista. Indeed, this is a place where we can call a shrine and be proud of as Catholic faithfuls, because we know what we are going through in our journey in life. We have a place we can come and stop to meditate and increase our faith by listening to the word of God and communicate with the Almighty God. I remember very well in these humble beginnings when we were starting in Mlolongo and Athi River, we used to come here and you used to be here very dedicated. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Kyumbi, Mavoko, kaũntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, twelekela kũya kaũntinĩ ya Kitui, ikundi ya Stella Mengele Foundation, ĩla ĩtongoew'e nĩ mwini wa mbathi sya Ngai, Stella Mengele, yĩ mwamba na ĩla ya Gift Connect, nĩsyatwaĩĩsye maũvundĩsyo kwĩ amwaitũ ala mena syana syĩ na ũkũũ wa myaka 5 na kũtheea kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ ĩũlũ wa ũei na ũima woo wa mwĩĩ, vamwe na syana nthĩnĩ wa maũndũ ma kũsũvĩa mĩtwaano na kũvetanga kaũ mĩtwaanonĩ. Maũvundĩsyo asu nĩmetete vamwe matakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Kaui Level level 4, na ala amwaitũ mathuthw'a kũtetheka masivitalĩnĩ nĩ kana kũola mĩisyo ĩla ĩtonya kumĩla yĩla meũtethekea ngalĩkonĩ kana yĩla me mĩsyĩnĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩlako, ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Talo. Mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai Stella Mengele na ĩkundi yake ya Stella Mengele Foundation e mwamba na ĩla ya Gifts Connect ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye kyathĩ kya kũnenge amwaitũ ala aito na ala mena syana nini syũkũa myaka 5 kũtheea mavundĩsyo ma kũea syana isu nthĩnĩ wa mĩsingi mĩseo vamwe na kũsũvĩa mĩtwaano. Kyathĩ kĩĩ kyatwawa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩvulany'o wa Ĩlako ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Kana thaũka nako mũndũ wakwa, kumbatĩa kana. Nĩkakuakw'a, na vai mũndũ nthĩ ĩno, yaani vai kĩndũ nthĩ ĩno kĩsovete ta kwĩthĩa wakuie kamũndũ katw'ĩka mwanadamu na nĩkaanũkene. Kĩndũ kyu kĩseo mũno, nĩ zawadi. Kende, kakumbatĩe, thaũka nako. Amen. Nĩ kenda kana wĩthĩe nĩkakwĩw'a ke secure na nĩkatonya kũlearn syĩndũ ingĩ mbingaingangĩ. Bwana asifiwe sana. Stella na ũla ĩneena na amwaitũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ no amenda kũsũvĩa syana vamwe na kũneena nasyo ila syĩ nini, no kana kwĩana syĩ na ũĩ vamwe na kĩkĩo. Aimenda amwaitũ kwĩkala vakuvĩ na syana syoo na kũsyaĩa mate kũlekelya andũ ma mũkonyo. Asya mental health. Sũvĩa ngoo yaku mbee wa syĩndũ syonthe ila isũvĩaa, ũsũvĩaa nthĩ ĩno. Bwana asifiwe. Syĩndũ sya ũsũvĩa mbee wa mbesa, asya ngoo. Kya kelĩ kana. Ngoo na kana. Linda hizo vitu kuliko vile unalinda pesa. Tafuta wema wa hizo vitu kuliko vile unatafuta wema wa pesa. Bwana asifiwe sana. Ngoo yaku yĩendeeye naĩ, kĩlĩko kyaku kĩendeeye naĩ, mũsyĩ waku mũima nĩwavurugĩka. Ĩngĩ mwini ũũ endaa amwaitũ kwĩkĩĩthya ũtheu no kana kũnenge syana syoo ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte, vamwe na kwĩkĩĩthya mĩsyĩ yoo nĩ ĩana, vala wendaa amwaitũ kwĩkala na wendo ĩla me mĩsyĩnĩ. Ndũketeele kavikye myaka 5, nũndũ myaka 5 yavika, akili yĩthĩa yusũĩte 70%. Ĩtĩkĩ yusũsya syana akili nzeve. Asya nzeve. Kathi sukulu kakavĩta. Nĩtĩkwenda syana sitũ ivĩte. Nĩtĩkwenda syana sitũ siendeeye nesa. Na tyo tĩkĩie vitii andũ makwa. Mwĩai nataĩwe. Ndyakwĩa vitii ĩno kwĩkĩa kana kavikie kĩlasi kya nyanya. Kambĩĩe va? Kwa niaba ya aka onthe, Auntie Stella, ĩwakwĩsũva wĩke ata? Amen. Wĩthĩe nĩtathea, tĩthesye ngũa sitũ, tĩthesye bedroom sitũ, tĩthesye syoo, asya syoo. Nũndũ mowau maingĩ maumaa va? Na ũla ũte na kyoo kavakĩte aka angĩ tĩkenza kyoo, kwani tĩkenza kyoo tĩvũwa nũũ? Na aka tĩyendana na tĩitethany'a. Nasya mũndũ mũka umaalaw'a ĩ mũndũ mũka ũngĩ. Na amina wa ĩkyaũ? Kũu wende ala mendeka, lakini ũimendaa ũmathimĩĩte. Mwendane wendo wa ũtethany'a. Ti sawasawa? Namo aeni ala methoketw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmathingĩlĩla vata wa amwaitũ kwenda syana syoo na kũsyaĩa ungu wa kĩkĩo. Ĩka kĩndũ. Ndũkasye, ndũsomethya, ndũsũvĩa mwana nũndũ ndisĩ ndwĩ na wĩa wa ovisi, mũtumĩa ndevo, mũtumĩa ndevo, anga andũ ma kwenyu maikũtethasya. Ĩtũme vaya nza. Na mĩkalĩle yaku na mĩtuo yaku ta inyia. Vai mwalimũ mũnene kwa kana ta mũsyai. Tiwa? Kana wakasyaa kethaa kailye ta ĩvuku ĩte yandĩke. Kĩla ũũkonia, wakonia mĩthato na kũteta na kwĩkalany'a na andũ naĩ. Kana kau kekalany'a na kyaũ na andũ angĩ naĩ, kaikaatuma ndũũ, na kaikethĩa na andũ ma kwĩka ata? Kũmatethya vaa mbee. Helen Wambua nĩ ndakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Kawi Level 4, aimenda amwaitũ kũtethekea masivitalĩnĩ na kwĩvetangana na mũisyo ĩla ĩtonya kumĩla ĩla meũtethekea mĩsyĩnĩ. Kũsyaĩa sivitalĩ. Kũsyaĩa va? Kũsyaĩa va? Oyu nĩtwendaa kwona ala asũsũ twonaa tene. Tumekataa hiyo. Sawa? Saa hii kuzaa ni free. Ni kweli? Vai na kũĩva mbesa wasyaa sivitalĩ ya serikali. Kwoou matukũ maku mathengeea ũkatavw'a matukũ maku wathi clinic, ũthi ũsyaĩe sivitalĩ. Mwana ũsyae mokonĩ ma ndakĩtalĩ na esũvĩwa ũndũ ũla waĩlĩte kwĩka ata? Kũsũvĩĩka. Ti sawa? Aya, wasyaĩa sivitalĩ, mwana ũsu waku nũkũsũvĩĩka ũndũ ũla vaĩlĩte, ti ũndũ ũla ũtonya ũsyaĩa mũsyĩ. Ve mathĩna ta mama matonya kũũkwata ĩla wĩ mwĩto kana wĩsyaa. Aa nĩ amwe ma amwaitũ ala mevikĩte movundĩsyonĩ aa mayĩelesya ũtanu woo ĩtina wa kũnengwa kĩsomo kĩĩ. Tumesaidika na maneno ambayo tumeambiwa mahali hapa. vile tunaweza kukaa na watoto wetu, kuwaongelesha kutoka wakiwa 0 hadi 5 years. Haya, kama wamama tunafaa kuongelesha watoto wetu, kuwapenda, kuwajali na kuwatia moyo. Nasoma maũndũ maingĩ, maũndũ maseo, na ũndũ naĩle kwĩa mwana, na ũndũ naĩle kwĩsũvĩa nyie ta mũsyai, ndikakwatwe nĩ UTI. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta ala tũkũmbanĩsye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nthĩ ya Kenya na France nĩsyũkwatĩanĩa na nĩsyĩthĩwa syĩthũkũmaa kwa vakuvĩ kwaĩlya maũndũ makonetye ũtandĩthya viasala na maũndũ makonetye ũkui. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi aineena ĩtina wa kũkomana nake minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza kuma nthĩ ya France Stephen nũvikĩĩe kwĩthĩwa aiweta kana nĩmekwĩthĩwa maikwatĩanĩa na nthĩ ya France nĩ kana kũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩyũkĩlya sektanĩ ya ũkui na ndambũka. Mudavadi nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa na wĩtĩkĩlano, kana nĩmethĩiwe na wĩtĩkĩlano wa kwambĩĩsya mũlati wa kĩmanzita silingi bilioni 10, na ila ũkwĩthĩwa ũitethya nthĩ ya Kenya kwaĩlya kĩthĩo maũndũ makonetye ũkui katĩ wa mĩlati ĩngĩ. The French government has made a significant mark in the development of Kenya's roads and railway systems. I am pleased to note that Kenya and France have finalized the agreement to facilitate funding of the upgrading of Nairobi Commuter Railway. This project aligns with Kenya's sustainable urban development initiatives, aiming to enhance transport services and mobility in Nairobi metropolitan area. The amount involved here is close to 20 billion Kenya shillings. The two countries have also agreed to expedite the implementation of a key project to create eight social, sports and cultural complexes throughout the country that will be co-financed by the two countries to the tune of 10 billion Kenya shillings. It is a sign of my commitment, that of France, and the partnership shared by our two countries. This partnership is growing, especially since the visit made by our president in 2019. In the face of major global challenges, we have strong and shared convictions. The proof is in the declaration that we've adopted today with my Kenyan counterpart. We adopted this declaration because together we want to be ambitious in the fight against climate change and the stakes at hand in the long term, especially for global stakes. We're also convinced that the international financial system needs to be reformed. Nake mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa na ũla nĩ Uhuru Kenyatta nĩwateta kana nĩwaweta kana nũkũendeea kũvoyea nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na mwolooto mwaĩlu. Uhuru nĩwakũlya Akenya methĩwe na ngwatanĩo na mũuo. Ĩngĩ aikũlya kanisa ũĩkĩĩthye kana nĩwoosa mwanya woo wa kũkosoa silikalĩ ĩla yakosea vamwe na kũtetea ene nthĩ a kĩsio sikaendwe ũtee nasyo. Have for too long sometimes taken leadership to mean your capacity to lord it over everybody else. But as the Nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Tumesikia juu ya wasaliti. Nuncio ametuambia hapa mambo ya wasaliti, na ajichunge wasaliti wa kanisa. Mabishopu, mjichunge. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. We must always ask ourselves, and especially the leadership of the church, is whether we are still faithful to that calling. Are we still the conscience of society? Or have we forgotten that critical role? In times of difficulty, that consciousness is very important. Mũka wa mũnini wa president na ũla nĩ Pastor Dorcas Rigathi ũmũnthĩ nĩwakũsĩĩa mũtwaano wa elĩ na ala methĩĩtwe me ngombo sya ũmile na mavĩndũa matambya moo ma kĩmĩkalĩle nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa Deliverance ũla wĩ Lang'ata, kauntinĩ ya Ilovi. Dorcas nĩwenda ene nthĩ maendee kũkitana na ndawa sya kũmila kũu, ĩngĩ aimakũlya mavikĩĩe kwĩthĩwa na mũũngamo na kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyasonga na mbee nthĩnĩ wa kaũ wa ndawa sya kũmila. We thank God. I am a very, very proud mother today. This has been my prayer since I said we are going on the Boy Child program. The Boy Child program was meant to make sure that we get our boys from drug and alcohol addiction. We pray for them, we mentor them, we rehabilitate them, and they become what they have become. And we are going to, for our children, and we are going to revalidate their dreams, and we are going to make them happy like these two. If you see the joy that is here, this would have been denied us as a community. And the satanic agenda is to make sure the man is in the gutter and the woman is well taken care of. She's frustrated, and both will be killing themselves in two different places. May God help us to be able to win this war. This is now saving a generation. Say, "Saving a generation." And Satan is very jealous of this man here. And he would like to destroy this man because he's the seed carrier. Ũyũ nĩwe mũkui wa mbegũ. If this man is dead, this woman will never get her husband. If this man is in the gutter, this woman will never get a husband. And that means, at the end of the day, this woman cannot give birth. And that is the tragedy of what is happening in our country. Livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ, tũisyokethĩa twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye mathaũ. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kitui, Makueni, Masaku nĩ Mũtongoi, Nairobi na Mombasa, Siasa nĩ Mũtongoi. Kũĩthya, kũmanyĩthya, kũtanĩthya Mũkamba. Kũkathĩa, kũkitĩa, kũtetea Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a W'o ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanũkũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩile mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, mĩo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ na ĩndĩ ngalĩkonĩ twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye mathaũ. Imwana sya timu wa mũvĩla wa maaũ kĩlio mbunge kya Makueni nĩmakimana na ala ma Kibwezi East mbao 1 kwa 1 nthĩnĩ wa mũvĩla wa maaũ wa ĩthaũ ya MKJ Cup Makueni County, yĩla yĩendee kĩwanzanĩ kya mathaũ kya sukulu wa mũsingi wa Ũnoa mũsyĩnĩ wa Wote. Masaanĩ ma kwakya, Makueni ĩkũnie imwana sya Kaiti mbao 2 kwa 1, namo anake ma Mbooni mauma draw ya vathei na anake anyanyae ma Kibwezi West. Ngalĩkonĩ ya eĩtu nayo nĩ kana eĩtu ma Mbooni makima ma Kibwezi West mbao 1 kwa vathei, vala namo ma Kibwezi East makima ma Makueni mbao 1 kwa vathei. Timu ii syonthe syĩmantha ũla ũkwĩthĩwa aisinda na ũla ũkethĩwa aiũngamĩa kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa mathaũ ma KISA ala makethĩwa maitwaĩwa kũya kauntinĩ ya Kilifi, na finals syĩthĩwa syĩthaũkwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF nĩ kana timu wa Nairobi United nũsindie mbao 2 kwa vathei ũithaũka na timu wa Kibera Black Stars. Nĩ nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF National Super League ala matwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya M-Pesa Foundation. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nasyo timu ila, kana naw'o timu ũla ũsindie nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩla ĩthaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Kasarani Annex nĩ timu wa Mathare United ũla wĩsindie ĩthaũ katĩ woo na timu wa Migori Youth. Na kumekuwa na hiyo kukosa kumakinika kwa some of the players, na unajua pia football sio tu ati physical, so we also need to find out maybe their mental preparation imekuwa namna gani na mambo kama hiyo. Though I feel maybe kuna pia some of the incidences whereby maybe some decisions didn't go our way, but that is at the discretion of the referee. Hatuwezi ongea sana. Kwa game ya leo naweza sema ilikuwa very important kwetu, 'cause tulikuwa Kisumu. Unfortunately, tulicheza vizuri, but hatukupata results. But the most important thing inakuanga venye mkifungwa mnajirecollectaje, mnakuja kwa hiyo game next. Na vijana tulifocus again, tulirudi kwa board, tukakaa chini, tukaangalia mistakes tulifanya na vitu tulifanya mzuri, so tukaimprove, na ndio maana hii matokeo imekuwa hivi. So nashukuru vijana wako ready kuwork, wanaonyesha pia intention, na believe tukiendelea kusukuma hivi tunaweza achieve goal yetu. Very, very positive, but the thing that mi najua ni tunachukua each game at a time, na venye vijana wanajihandle kwa hizi matches, I have full confidence in them that every match tunakuja tukikaa chini, we prepare well, wako na every capability ya kuhandle every match ambayo tunapatana nayo. Unajua, in football, hata mcheze na watu wako level gani, wanapataga moments zao. Juu hamwezi kwa 100% ati mna dominate, watapata moments zao. But you can see bado hata kama hizo moments zao wamepata, at least bado tumepata clean sheet. So ni kumaanisha tunaweza